Well, tá cineálacha agsúla cartlan ann, so cartlanna corporádacha, gosúla Guinness, ESB, Tesco, Boots fiú tá cartlannacha. Tá cartlanna rialtais tá gnáil den chuid is mó sa cartlan náisiúlta mar sóil dit. Tá cartlanna ceol, luim mé hena faoin taisce ceol dúchas éireann. Tá cartlanna scanán, so mar hampla an Institute Scanán na Héireann, nó RTA freisin. Tá cartlanna altíireachta fiú. So is beag réimse de gníomhíocht an duine nach bhfuil cartlan ann fan an éireann ará. Agus sin má tá muid ag caint faoi na bhealachán atá seo an ollscoil na Gaillimhe, tá sort téama a gcuin. So tá roinnt cineálacha bailacháin cartlan a gcuin cosúla cartlan na airclanna, so the Abbey Theatre, the Lyric, Gate, an Taibhhearc, street performance cosúla Pan agus Macnas. Tá cartlanna Gaeilge againn gan doubt, so cartlan chun na Gaeilge, ach freisin cartlanna de chunrathirí faoi le. Tá cartlanna a bhfuil le cearta déana againn, so mar hampla cartlan mhór Vic Robí nach freisin cartlan an talamh Kevin Boyle. Agus tá an Irish Centre for Human Rights an seo in ollscoil na Gaillimhe freisin, so tá nasc sin fíor thábhachtach bína daoine ann ag féchan tríd na cartlan atá againn an seo an tamar fad agus a buint úsáid asta. Tá cartlanna lesa áitiúla agus cartlanna ceol, so tá gach sais cartlan ag gcuin an seo. Si oscailte an phobal go hondú. Mar bailachán príobháideacha tá ann, nó mar bhfuil sríanta orthú chun ceanglas faoin dlí cholíana. So tá sé tábhachtach tá sé fíor tábhachtach teagháil a dhéanamh leis an gartlan ar dús chun deis a chuirt don éireann an tábhar áil. Os rudig bhfuil an tábhar léir i seomar staráilte in our gás an seo in ollscoil na Gaillimhe, tá na seomraí staráilte híos staire ach tá na céad a bosca againn. So má tá daoine ag teachtaisteach ba cheart teagháil a dhéanamh ar dús bara chun, rawa thuairt doin ach freisin chun barúla thuairt doin cadatá lorgacha chun go mbeidh seans againn an tábhar sin a thógáil amachchas na seomraí staráilte agus a bheith réig don taidúir. So sin é an príomhrod. Go minic I gartlanna agsúla bíon ort kind of síniúisteach, bíon sort ID a bheith got agus ó am go ham begart firmacha a híú ó heh firmacha a déálinn le GDPR nó cópcheart. Bos go bonasach tá an chuid is mó dus na cartlan atá ar fuair na tíre tá siad oscailte an fphobal. Wow. Yeah, so chuoiníon go leor goin orthaí mar chéad uachtar an ban na hhéireann agus ar an gcuí inhearna sí ról an uachtaráin a afún lú, bhí sin fíor thábhachtach, agus tá go leor ábhar sa cartlan ón tréimhte sin agus cuim sítar leis achtraí cosúla feachtas táchaíochta do uachtaránachta, bhí sin fíor himúil, chuna sa rion a bhína ar seoirí ag scríomh fuchaí I ré an campaign sin. Cuairt na Stáit, cór-agras le bail an phobal, páistí scolas an áibh, mar aon le cór-agras le VIPs iad an náisiúnta. Thug sí cuairt ar thuaisceart éireann 7 nuair a 10 le léna uachtaránachta ag bualadh le grúpa phobal a bhí ann. Rud a chairigh go mór leis an món sra de chomhainn tú ine an chéasta an legan síos. Cost spéisiúla bhí ann an sin, so de gná bheoch a réaltas na hhéireann cead a chuairt don uachtarán an tíre ágáil. Ach ribh an GFA an Good Friday Agreement bhí éileamh fósán ar thuaisceart éireann in our monracht. Agus mar sin na éadadís íalacha chur orthaí cead cuairte ar thuaisceart éireann a ire mar go mbeadh siad ag caithfeadh leis mar thiar íosachta an sin you see. So agus bhí aithne maith ag mara mar dlíordóir bunreachtúil ar sin. So sin sort aspect amháin den uachtaránachta.
Yeah, gan out so is le no go win an balchan seo leis an ghilge an chiarú sádachaí agus miont in a le hí chu na gaige ag lé leis an ghilge a chur chun cín agus le brat nóachta dhéanamh agus tafad a chináil ar úsáid na gailge i ngach gnéad an saoil ó lá go lá. So cuim sin an tábhar ré an lehan tap a cí mar sin. Agus tá siad spéisiúil ionta féin béch beige a go nó nábhíoch. Áítar ionta idechas, na meán agus creatóireacht, sport, ceol, sláinte, políocht, stair, litríocht, feachtas phobal agus neart eile. Bhí obair an tábhachtach déanta agus tá sé á dhéanamh go fós ag chun na gaeilge bhfuil leis an teanga a chur chun cín ó chéamh sodas ifigiúil mar hampla san Eorp agus an seo an éireann